Hey guys, mayong hapon. Andun na ko ipakita kaninyo guys, kinilamian nga kuan guys, mushroom kunang gitawag og tubo. Kining tubo guys atong makita sa atong atubangan. Mo na tubo guys. Kining kuan mushroom nga tubo. Lami ning tubo guys, isagol sa mga kuan guys, utan nga kamunggay, labi na sa utan nga mga tawong, uban pang mga gulay guys. Kining tubo guys, tambal ning tubo guys sa atong kalawasan ug makataas ni sa atong immune system. Kining maong tubo guys, ug mukaon mo ani guys, mutaas pud ang inyong kinabuhi. Salamat guys sa pagtan-aw ninyo sa akong videos, ug ayaw mo kalimot guys sa pagsuporta sa akong channel Jigaro TV, ug sa pag-like, subscribe aron daghan pa mong videos nga inyong matanawan. Salamat guys, thank you.